the dark thread to draw, speed acquire the battle's score, speed ignites the soul's desire to grasp the crown, to